Halo sahabat sehat. Dikenal hanya sebagai tanaman hias, rupanya tanaman ini bisa dikonsumsi terutama untuk pengobatan. Tanaman yang sering Anda lihat, akan tetapi jarang yang mengetahui nama tanaman tersebut. Bunga Adam Hawa dengan nama latin Rheus patacea. Tanaman herbal ini dikenal oleh penduduk lokal sebagai nanas kerang dan sosongkokan. Rupanya tanaman Adam Hawa ini tidak hanya dikenal di Nusantara, ternyata telah banyak tersebar di mancanegara. Seperti Malaysia menyebutnya dengan nama daun kepah dan ada yang menyebutnya dengan istilah kuku jin. Penduduk Eropa dan Amerika menyebutnya dengan nama oyster plant, sedangkan di Cina biasa disebut dengan banglan hua. Semuanya merupakan zat yang dibutuhkan oleh tubuh untuk membantu mengatasi maupun mencegah berbagai macam penyakit. Berikut manfaat tanaman Adam Hawa. Untuk mengobati luka luar, tumbuklah bunga Adam Hawa hingga halus, kemudian oleskan pada bagian tubuh yang luka. Maka sifat antiinflamasi pada kandungannya akan cepat meregenerasi sel Anda sehingga mempercepat penyembuhan luka. Sedangkan untuk mengobati bagian dalam, rebus kemudian minum air hasil rebusan tersebut secara rutin hingga sembuh total. Bunga yang kita kenal hanya sebagai tanaman hias, rupanya memiliki segudang manfaat buat penyembuhan penyakit. Meskipun tanaman Adam Hawa banyak manfaat, ada bagian tanaman ini yang harus dihindari, yaitu getah tanaman Adam Hawa karena mengandung racun. Cukup sekian, semoga informasi singkat ini bermanfaat untuk semua orang.